Puteĩ ha taiteĩ. Monofonía y monografía. Marandu. Guarani achegyty oguereko mbohapy taikuéra ha'éva. A, che, e, ge, i, he, je, ke, le, me, mbe, ne, nde, nge, nte, ñe, o, pe, re, se, te, u, ve, puso. Achyegetýpe taikuéra oñemohenda kóicha. Pu'ae vocal, pundie consonante. Pu'ae he'ise umi tai ipuha ijeheguínte. Ambue tai oipytyvõ'ỹre ichupe. Letra que suena por sí mismo, sin ayuda de otra. Pu'aekuéra oĩ pakõi umíva ha'e. Las vocales son 12 y son a, e, i, o, u, y. Poteĩ ha'e jurugua, 6 son orales, ha poteĩ ha'e tigua y 6 son nasales. Pundie he'ise tai ipúva ambue ndive. Guaraníme pundie ipu, pu'ae pytyvõ rupive. Letra que suena con el acompañamiento de otra. Los consonantes en guaraní suenan acompañados por la vocal e. Techapyrã, p más e es igual p. Pundiekuéra oĩ mokõipateĩ umíva ha'e. Che, ge, he, je, ke, le, me, mbe, ne, nde, nge, nte, ñe, pe, re, se, te, ve, puso. Pa'apy pundie juruguáva, consonante oral. Che, ge, he, ye, ke, le, pe, re, se, te, ve. Poapy 8. Pundie tiguáva, consonante nasal. Ge, me, be, ne, nde, nge, nte, ñe. Peteĩ pundie ha'e ahy'ópy'agua, consonante glotal. Puso. Achegyty oguereko avei umi pundie ojoajuhápe ojuehe mokõi tai ha hyapu peteĩcha. Umíva araka'eve ndojeýriva ojohegui. Era pundiekõi. Digrama. Che, mbe, nde, nge, nte, re. Guaraníme maymave taipukuéra oguereko peteĩ téra ha peteĩ tyapu. Ndaipóri tai ndahyapúiva.